Chini Anirmul film o nokhai tam bai nwng hambai rwnai. Bono bo Jisu Khristoni mung bai. Chini Budrai Motha o Reverend Father mankha. Bono bo belai khe hambai, bo chwngno chubakha. Hambai Kaitorno, puilano tini chwng chini Believer Christian Church ni bisingtwi chini Budrai Motha o kaisa Reverend Father mankha. Obo chini Agartala Diocese, chini Believer Christian Church ni bisingtwino o hamari chini oro phai sokphaikha. Chwng belai khe kha tongthogo, belai khe khatungo, Kaitor chwngno o hamari rimani bagwi. Tini chwng bini inauguration paimani ulo o chwng bono chini Budrai Christian Church o chwng yachak laimani panda khainani thangwi tongo. Oni bagwi chwng belai khatung laijak. Chini mothani joto believer rok belai khatung laijak. Oni bagwi chwng hambai ri kolpaiya chini father rokno tei bishop rokno. Chini bishop rok belai khe chini father inauguration wngnai rokno, chini father rokno bo chubakha tei Kaitor bo borokno chubakha. Podre pod jwngjalni bisingtwi phano borok kaham khaiwi Kaitorni samung tangnani bagwi borok sakno yapharwi bongni samungno success khe phaimankha. Oboni bagwi chwng Kaitorno bo hambai mario, tei chini je Tripura no naikolwi tongnai chini bishop no bo hambai mario. Tei bo hambai mario chini Believer Christian Church no tubui phainai chini Bishop Anil Mur Philemon, chwng bono bo hambai mario. Bo chini Tripura o doctrine no, denomination no tubui phaiya hinkhe chwng tini Kaitor bai kwrwngwi manglak khamu. Bini bisingtwino chwng jotono Kaitorno manmani bagwi tei chini motha o tabuk swk jora chwng hamari manmani bagwino chwng o father no mankha. Hambai, chwng tabuk bono chwng khum tei risa yaphar laimani bisingtwino chwng chini yachak laimani panda khlai thanglainai. Tei khum yapharnani bagwi ang koinai chini bukhukno, chini father no phaiwi khum yaphar painani bagwi. Tangkai norok welcome khaisukmani bagwi, belai khe seba kotor khlaimani bagwi, tangwi khe omo hai rok seba chwng khlaimani, abo kaisa Kaitorno borom khlaimani, tei Kaitorni thani bo kha kha rwsugwi poito khlaimani omo sinijago. Hingkhe aboni bagwi norok jotono hambai, phaidi hingkhe chwng twrwk twrwk khe naithok khe bising hablai thanglaiyano. Chwng thanglaiyano ta. Jotono hambai do. Ayung bising. Bising bago laisona. Haino hai hambai, chwng chini khum yapharwi yachak sokmani pandano chwng phologwi teibo thanglainai. Chwng chini khum yapharwi yachakmani ulo chwng haino hai chwng church bisingo hablaikha tabuk. Chwng chini father no chwng tabuk haino hai chwng risa bai khe chwng lamjak songnai. Ang koinai chini father no kisa bwchanani bagwi chwng khum simi yapharma bai wngya. Aboni bagwi chini father no chwng chini khao chini muchungmani ta kisa baki tong khuni bagwi chwng tabuk bono chwng risa rinai, tei chini bukhukno ang koinai bono risa rinani bagwi, tei bono risa riphuru chwng joto pal yapha khorop laiyano jotono ang koio. Tei hambai, omo kaisa Kaitorni seba khlaimani jotono no Jisuni mung bai hamjago tei hambai ma rwo. Bo aro khoroksa poito khainai chwng kaisa chwng aro kok swngnai chini o mothani mwrwknai father no manwi chwng bobo hai ma tong. Chini bachwi bukhuk khoroksa no chwng da kok swngna thangnai. Bukhuk khoroksa bachwi nwng kisa bachaui chini bo mothano mwrwk tongnaini je wngphano nwng sana bagwi nang joto rijago haino hai. Belai khe hambai Kaitorno 2026 ni chwng chini Father no manmani bagwi Kaitor bo chwngno rikha belai khe chini Bishop chwngno bo, bo chwngno kwbangma aswk din kolokma chwng mana muchungwi tongo chini Father rokno tei Bishop rokno. Chwng abo hai khaino din kolokma Kaitorni thani o chwng aswk surimani kwbangma joto motha rok kwbang khe suriwi tongmani bagwino chwng mankha belai khe hambai. Bono belai khe Kaitorni mungwi chwng teibo hambai rwkhu paiya. Kaitor bono teibo chubathu, bini nok nukhungo wngthu, tei bini poribar wngthu, tei bini motha wngthu, bo je jaga samung khlaio. Abo hai khaino Kaitor teibo bono chubawi mwrwgwi tongthu. Chwng belai khe bono yachak sogo Jisuni mung bai. Tei aswkno hambai. Ang uruno bono hambai rwui mwthak khe kala. Chini Bishop chwngbo belai khe borokni nukhung tai borok chwngno naiwi borok kwbangma din logo chini bagwi swnamkha tai borok bwswk se chaya nungya khe borok suri kwna. Aboni bagwi chwng mankha belai khe chini Bishop chwngno bo hambai ma rwo. Tei chini Tripura ni Bishop chini Anirmul Philemon no khe tamo bai nwng hambai rwnai? Bono bo Jisu Khristoni mung bai belai khe hambai ma rwo chini Anil no bo Kaitorni mungwi. Bini nukhungo wngtho, bini bwsa bwtwi wngtho, bini poribaro tei kwbangma bo surimani bisingtwi chwng mankha belai khe hambai. Tei chini Archbishop no? Bono bo belai khe hambai, bo chwngno chubakha, chwng chini jephuru chini muchungwi tongo chwng Father manani, bo chwngno rohorkha chini mothani bagwi, belai khe bono bo hambai, bo teibo bini samung khlai tani kwrwng kwrwng jaga thang tani Kaitor bono teibo chubathu. Khe belai hambai bo saka, gam kisa oro jora risino, hwnkhe motha rokno ang belai hambai ma rwo, oro nokni chubachu, tei nokni porishrom, tei nokni joto commitment sakni yapharmani, motha bai kwrwng tongmani, kwbangma jora help khlaimani, tei omo hai nango hwnkhe ah jaga norok phat phat khai khir khir khai nai, bebak jagao chaitokmani, aboni jarino tini omo swk jora o mothao Kaitor hamari khlaio. Tei o mothao nai tongmani bagwi ano swnamkha, abo bebak nong jarwi. Aboni bagwi belai Kaitorno hambai tei chini Bishop chwngno kha kaham tei chibai yapharo. Tei chwng jotono omo hai khe bwskango chwng thanglainai tei chwng Kaitorni thani o kwrwngwi tongnai jotono hambai.